Saya membaca satu kisah Membuat saya berfikir Betapa besarnya keagungan dan kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala Dan selalu Allah beri yang terbaik Cuma sayang sekali Kita belum bisa tahu Kebaikan tersebut Kecuali sesudah kejadian ujian bala musibah cukup lama istilahnya kita mengetahui hikmah alasan apa yang terjadi apa yang kita hadapi di kemudian hari atau di waktu yang cukup lama baru Allah munculkan hikmah dan alasan Kisah yang saya baca mengambil banyak hikmah dan pelajaran, membuat saya sadar dan semakin belajar dan meyakini. apa yang datang dari Allah pasti itu baik, walaupun nampaknya di pandangan mata kita buruk dan itu ujian. Ada beberapa pengusaha, berdagang, mereka belanja barang banyak. Dari salah satu negeri, kemudian mereka naik kapal, kapal yang cukup besar dan juga membawa barangnya masing-masing. Di dalam perjalanan untuk kembali ke kampung mereka, terjadilah ujian besar. Kolombal dan dia menghadapi ujian yang amat besar di tengah laut. Mereka mengambil keputusan harus barang-barangnya ada yang harus dibuang untuk menurani men ke beban yang terjadi di atas kapal tersebut. Salah satu berdagang memiliki barang yang terbanyak. Ternyata jatuhnya dia akan dihabiskan separuh barangnya akan terbuat dibanding yang lain cuma seberapa saja beliau tidak terima marah namuk saya bisa rugi banyak separuh barang saya masa dibuang begitu sia-sia mereka menjelaskan daripada kita tenggelam semua menghadapi musibah semua mendingan barang-barang kita aja biar kita selamat beliau tidak terima dan mau Karena dia berdagang baru, membuat berdagang yang lama, mereka sepakat, sekalian barannya sama orangnya dibuang aja, Biar kita selamat. Karena mereka merasa, orang itu berdagang baru, tidak tidak punya istilahnya kekuatan, tidak punya power, tidak punya lingkungan yang bisa melindunginya. Dan terbuang. Dan subhanallah mereka jalan, dan beliau bersama barangnya sudah terbuang di dalam laut dalam menghadapi ujian angin besar subhanallah terarah kepada salah satu pulau yang cukup sepi tidak ada tidak ada apa-apanya dia masuk di sana cari makan tidak ada cari apa, -apa tidak ada Barangnya hilang dia dia syukur alhamdulillah selamat dapat sedikit sumur air yang bersih dia bisa minum sedikit hanya yang bisa dia dapat hanya minum air di situ dia menemukan sebuah rumah kecil dari kayu dia masuk ke rumah dan dia bisa rasa nyaman untuk bisa istirahat dan tidur berjalan waktu beberapa hari tidak ada yang datang menolong dia Tiba-tiba datangnya angin yang cukup kencang dan besar. Menakibahkan terjadi kebakaran di pulau tersebut. Dihabiskan semua pohon-pohon yang ada sekaligus rumah kayunya itu. Begitu dia diselamatkan dari kebakaran dan kehilangan tempat tinggalnya yang satu-satunya yang bisa melindungi dari bahaya. Langsung dia berkata, Ya Allah kenapa ini? sampai rumah yang aku tempati untuk mencari nyaman dan melindungi diri kebakaran habis dia sudah merasa diri akan menghadapi kematian putus asa dan dia tidak tahu ada apa sampai dia namuk sama Allah kenapa ya Allah seperti ini dan subhanallah tidak lama ada kapal besar yang datang. Dan dia bisa melihat dari jauh. Langsung dia ke arah pantai dan menunjukkan tangannya. Mereka karena kapal besar dah bisa mendekati menerim perahu kecil atau kapal kecil untuk menjemputnya. Ketika dijemput dan naik kapal besar. Dan beliau bertanya, kok dari mana kalian tahu saya ada di sini? O, kami tahu dari jauh kami melihat asap. Gara-gara terjadi kebakaran kan ada asap besar. Kami berfikir ini tanda biasanya kami seorang laut. Pasti biasanya itu tanda-tanda ada orang minta tolong. Makanya kami datang. Terus mereka tanya, Iman kamu kok bisa datang sini sendirian? Oh ceritanya saya bersama kapal berdagang. Mereka mengkhianati saya. Mereka semua Bersepakat untuk melimbar saya di laut dan syukur saya bisa selamat. Kata pemilik kapal, mereka itu yang anda cerita, semuanya mati tenggelam. Berdagangnya, dan barannya, dan kapalnya, semuanya mati. Baru dia sujud syukur. Dan dia berkata, ternyata ada hikmahnya. Faham ibu? Memang subhanallah Allah maha baik Wallahi ibu-ibu tidak bakal tahu bagaimana cara Allah menatur ujian kita Tapi yakini Allah tidak pernah mau susahkan kita Kalau ibu yang begitu cinta dan sayang sama anaknya Kira-kira mau enggak dia susahin anaknya? Kata Rasulullah Allah jauh lebih besar kasih sayangnya kepada hamba daripada ibu kepada anak. Tapi ada manusia yang belum percaya sama Allah. Ada manusia yang masih berkata, "Ya Allah, kenapa saya seperti ini? Ya Allah, kenapa saya cuma penderita sakit? Ya Allah, kenapa saya sudah lama menikah tapi belum bisa punya keturunan? Ya Allah, kenapa saya dijodohkan sama orang yang jahat yang menyakiti perasaan saya?" Ya Allah, kenapa saya punya usaha semuanya habis dan rugi? Ya Allah, kenapa saya... Itu bahasa kita sehari-hari. Padahal kita tidak tahu dan belum meyakini Allah jauh lebih sayang sama kita daripada ibu kepada anak. Ibu pun ketika lagi marah sama anaknya dan dia cupit bukan karena dia benci sama anaknya. Bukan dia tidak suka sama anaknya, justru cupitan itu karena sayang. Anggaplah yang terjadi dari Allah itu cupitan dari Allah Subhanahu. Barangkali kita ada kesalahan, barangkali ada kekurangan ibadah, barangkali terlalu sering ketiduran salat subuh, barangkali kita lupa baca Quran. Barangkali kita sambat satu kali menyakiti hati orang tua. Walaupun satu kali ada balasannya. Ada balasannya dari Allah SWT. Kita lupa. Tapi Allah tidak pernah lupa. Ahsahu Allah wa nasuh. Allah menghitungkannya, tapi manusia suka lupa. Makanya jamaah sekalian, belajar takdir Allah Walaupun ada buruknya tapi yakini di belakang keburukan ada hikmah. Ada kebaikan. Ada sesuatu yang kita tidak tahu. Contoh. Tadi ada satu ibu bercerita. Suaminya meninggal. Semoga diampuni Allah subhanahu wa ta'ala Baru saja nikah tujuh bulan Cerita yang disampaikan oleh ibu Saya menanggapi bagaimana beliau cinta sama suaminya Sudah almarhum Beliau berkata Seandai kata saya menikah tapi masih merasa terbeban kerana dia sayang sama suaminya. Dan dia berkeinginan bertemu suaminya di surga. Terus kalau saya dijodohkan lagi nikah usianya masih muda saya khawatir gimana nanti sama suami yang pertama atau suami yang kedua? Ya udahlah daripada bingung, mendingan dah usah nikah katanya. Biar dijamin dapat dan bertemu suaminya di di suruh. Saya menjawab Kalau usulan saya, kalau ada jodoh nian nikahlah. Masih muda. Belum punya anak lagi. Nikahlah. Urusan surga nanti urusan lain. Ketemu siapa itu urusan sama Allah. Dan kejadian ini sama pernah terjadi sama istri Rasulullah. Bernama Ummu Salamah. Kenal enggak Ummu Salamah? Dari mana kenal? Tahu maksudnya. Ummu Salamah salah satu istri Rasulullah SAW. Ternyata Ummu Salama punya suami namanya Abu Salama. Cinta bukan main sama suaminya. Meninggal, mati syahid. Di waktu tamburan perang bersama Rasulullah SAW. Meninggal. Ketika meninggal suaminya, dia merasa sedih banget. Kehilangan seorang yang dia paling sayangi, paling cintai, Baik banget. Dan dia merasa kehilangan sesuatu yang amat besar. Tapi dia sabar, ujian. Suami meninggal, ada isteri dia meninggal, ada anak dia meninggal. Semua itu namanya ujian. Dan kita semua pasti akan meninggal. Akan mati menghadapi kematian. Ternyata subhanallah berjalan waktu dijodohkan sama Rasulullah. Sebelum dijodohkan sama Rasulullah, dia pernah berkata, ketika Rasulullah SAW mengingatkan untuk bersabar dan menerima ujian ini. Dan insya Allah, Allah ganti yang lebih baik. Langsung beliau berkata, siapa yang lebih baik dari dari Abu Salamah? Tak mungkin bisa menemukan orang-orang yang lebih baik dari Abu Salamah. Bertanyaan saya ibu-ibu Mana yang lebih baik? Abu Salama atau Rasulullah? Rasulullah. Akhirnya jadi jodohnya Sama Rasulullah SAW Muncullah bertanyaan Ya Rasulullah Saya kan pernah nikah Sama Abu Salama Sekarang saya jadi istrimu Saya ketemu siapa nanti di surga? Sama pertanyaan ibu itu tadi. Saya jawab sebagaimana dijawab oleh Rasulullah SAW. Kamu bersama orang yang terbaik akhlaknya. Yang terbaik. Kalau kira-kira Abu Salam lebih baik akhlaknya, berarti nanti sama Abu Salam. Tapi yang kita tahu dan kita belajar Yang paling mulia akhlaknya siapa? Berarti dia sama Dan disitulah kunci kebahagiaan dalam rumah tangga Kemuliaan akhlak Jemaah sekalian Tidak ada rumah tangga yang tidak bermasalah tetapi kunci menatasi segala persoalan dan permasalahan adalah kemuliaan akhlak. Bahkan Rasulullah SAW bersabda, menunjukkan kunci kemuliaan seorang laki-laki, terutama laki-laki, sebagaimana kemuliaan seorang atau kemuliaan seorang laki-laki yang paling mulia akhlaknya sama isterinya. Makanya ulama berkata kalau ingin mengetahui akhlak seorang jangan tanya jauh-jauh tanya isterinya. Kalau isterinya biar mentul berarti mantap alhamdulillah. Kalau isterinya berkata, eh stres, pusing, oh berarti masalah. Dan subhanallah dengan kemuliaan akhlak kita bisa memiliki segala sesuatu. Dengan kemuliaan akhlak kita bisa memiliki segala, memiliki hati orang memiliki hak kehormatan orang, memiliki kemuliaan orang, pasti akan dimuliakan. Apalagi di saat istri kita sedang membutuhkan dampingan kita, perhatian kita, bantuan kita. Itu luar biasa, sangat harga besar baginya ketika dia memiliki suami yang berakhlak mulia. Makanya jemaah sekalian sambil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda aqrabukum minni majlisan yaumil qiyamah ahasinukum akhlaqa yang paling dekat kepadaku hari kiamat kata Rasulullah yang paling mulia akhlaknya di dunia jadi kemuliaan akhlak atau seorang memiliki kemuliaan akhlak dia mendapatkan posisi yang amat besar di sisi Allah kemuliaan derajat yang tinggi bersama para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin dan salah satu akhlak yang perlu kita jaga terutama di dalam rumah tangga jangan terlalu fokus melihat kesalahan abaikan aja Jangan terlalu memperhatikan kesalahan. Abaikan aja. Lupakan, lewatin saja. Anggap sesuatu yang berjalan dan terus berlalu. Jangan terlalu diperhatikan. Kalau setiap kesalahan ada teguran, setiap kesalahan dibahas, setiap kesalahan dibicarakan, setiap kesalahan namuk, tidak akan selesai. Karena kita manusia tidak terlepas dari kesalahan. Bisa kita berbaiki kesalahan tapi dengan cara yang baik. Kalau anda melihat sesuatu yang tidak suka, jangan anda bilang saya tidak suka ini. Tapi saya suka seperti ini. Saya suka seperti ini. Saya tidak suka kalau kamu tidak berhatian saya. Tapi sebaliknya, aku suka kalau diberikan berhatian. Faham? Jadi jangan ada muncul rasa atau bahasa seolah-olah yang di depan kita selalu disalahkan. Kalau misal dia masak, istri masak, kita tidak suka cara masakannya. Jangan, aku tidak suka cara masakan ini. Tapi bahas, aku lebih suka seperti ini. Aku lebih suka nasinya seperti ini. Aku lebih suka minumannya seperti ini. Misal, kalau anda tidak suka minum dingin, dibawain minum dingin. Ketika anda minum, tidak enak, tidak nyaman. Eh, tak mau? Aku tak suka? Jangan. Aku lebih suka yang hangat. Boleh tak diganti? Pasti akan jawabannya halus. Dok, aku tak suka. Tak ganti. Tak mau ganti. Kamu dah mau, ya dah biarin aja. Karena bahasanya sudah tidak enak. Pasti jawabannya tidak enak. Ada satu kejadian. Ketika Rasulullah SAW pulang ke rumah. Ini kan sebuah kisah. Ada yang sebutkan kisah ini benar, ada yang bilang tidak benar. Tapi intinya kisah. Tidak ada mempengaruhi masalah ibadah. Rasul pulang ke rumahnya, musim panas, kerinat, capek, mau beristirahat, datang istrinya, Siti Aisyah membawa minum. Nampaknya Siti Aisyah karena sibuk urusan-urusan dalam rumah, bersih rumah, mempersiapkan kedatangan Nabi Muhammad. Saking capeknya, karena dia tidak ada membantu di rumah. Saking capeknya daripada kasih gula di air apa siurnya, dia kasih malah garam. Kemudian diserahkan kepada Rasulullah. SAW. Kemudian dia lanjut urusan rumah. Ketika Rasulullah SAW minum, rasanya apa? Asyik. Asyik. Rasulullah SAW panggil, ya Humaira. Nabi SAW suka panggil tidak pakai nama tapi panggil nama Humairah yang yang putih ada merah-merahan dan selalu saya dorong jamaah suami istri harus masing-masing memiliki gelar panggilan nama panggilan apa itu Hemanis Ejekap Gagah sayang. Jangan panggil abi, abah, ayah. Panggilan kata-kata yang yang ada tanda sayang. Kalau misal dia hitam manis, dia coklat. Bukannya kata-kata, terserah milih kata-kata yang yang menenangkan hati. Yang menarik. Dan ini subhanallah membuat masrah dalam rumah tangga. Dan itu yang dilakukan Rasulullah SAW. Ya Humaira. Kalau saya punya nama khusus dipanggil oleh isteri. Jadi isteri panggil bagi nama itu. Bukan Syekh Ali, bukan Ali. Tapi ada nama. Saya tidak mau kasih. Itu rahasia. Sebaliknya saya juga punya nama untuk isteri. Dan dia suka kalau saya panggil dengan pakai nama itu. Lewat telefon, lewat WA, atau saya pulang ke rumah, itu selalu saya panggil seperti ini. Khusus, khusus. Dan ingin tahu, ya datang ke rumah aja. Kenalan sama istri biar tahu rahasia ini apa. Karena saya mengambil belajar dari Rasulullah SAW. Bukan berarti mohon maaf saya sempurna dalam rumah tangga. Jangan ada yang merasa, oh berarti syekh luar biasa. Tidak. Saya juga orang biasa. Bunyak kekurangan, bunyak kesalahan. Kadang-kadang istri saya tersinggung terhadap berlaku saya. Tapi Alhamdulillah kita selalu sepakat ada tukar fikiran. Ada berbicaraan. Kita tidak istilahnya mengambil hati. Aku lihat dia, aku marah, terus simpan di hati. Dia lihat saya, dia marah, simpan di hati. Itu tidak akan selesai masalah. Ada sesuatu dibahas, tapi cara dibahasnya agak enak. Sopan, saling menjaga, saling menghormati, seperti ini, seperti ini. Kalau menurut saya itu namanya istilah muhasabah. Setiap minggu sekali kita muhasabah. Saya tanya sama istri saya, apa yang saya lakukan selama satu minggu membuat kamu tersinggung? Dia kasih tahu. Kalau tidak saya dia kasih tahu dari mana saya bisa tahu? Karena yang sakit hati siapa? Istri. Hati yang dia bunya bukan saya bunya. Saya tidak tahu isinya. Makanya harus saya tanya apa yang membuat kamu tersinggung? Apa yang membuat kamu tidak enak hati? Oh, kalau begini, kalau foto sama ibu-ibu jangan terlalu dekat. Siap. udah saya akhirnya turuti apa yang dia mau. Kalau bisa jangan foto sama sekali. Saya bilang jangan nanti ibu-ibu juga tersinggung. Saya jelaskan. Saya tidak bilang tidak mau dan membalas dengan kasar enggak, saya bahas begini. Kalau di Indonesia, kalau tidak menolak kalau ketika diajak foto nanti kita dianggap sombong. Enggak ada kasih sayang, enggak perhatian. Saya jelaskan itu kebiasaan di Indonesia. Kalau di Arab memang beda. Ya, akhirnya saya jelaskan, oh gitu, ya udahlah boleh. <silence> Tapi cuba kalau saya bilang pas begitu kalau bisa jangan foto sama ibu-ibu. Eh, dah mau, harus saya foto. Ah, berantem, dah akan selesai masalah. Dan tak bakal dia setuju. Tapi dia ada bicara baik-baik, halus. Akhirnya alhamdulillah dapat disetujui. Tapi jangan terlalu dekat. Aku heran kadang-kadang ada ibu-ibu begini. Astaghfirullahalazim saya kaget. Saya bilang, ibu-ibu, ibu-ibu, saya masih utuh, saya masih utuh. Saya jujur saja bicara seperti ini, padahal saya belum utuh. Tapi kenapa saya terbaksa Jangan supaya dia menjauh daripada bubuh jauh-jauh-jauh. Nanti dia juga tersinggung. Ya, masalah lagi. Selalu berusaha memilih kata yang bisa difahami, tapi tidak menyakiti hati. Maaf, saya lagi hutu. Ah, ya, ya, ya. Nah, langsung dia mengawas sendiri. Daripada kita berantam, ibu jangan dekat, ibu jangan. Dekat. Ah, si kasar ya. Karena saya belajar selama saya berada di Indonesia, orang Indonesia dah suka kasar. Mungkin kita orang Arab, budaya Arab agak agak kasar ya. Termasuk bicara. Makanya kalau saya ada punya teman mau cari istri orang Indonesia, kadang-kadang calon istri tanya, gimana dia kasar tak? Ya Dia sudah sudah ada ada gambar orang Arab kasar. Padahal tidak semua sama. Ya contoh seperti saya kan. Jadi saya ketika saya mau jodohkan, malah ada yang menolak. Oh jangan, jangan semua orang Arab Takut, takut. Saya ternyata belajar, kalau di Arab, memang nada suara pun kita agak tinggi. Pernah ada teman saya, orang Indonesia datang, saya sedang nobro sama adik saya. Dia menunggu di luar. Ketika dia mendengar, dia datang. Ada apa, Pak? Ada. Saya bilang, tidak ada, kita lagi nobrol. Cuma lagi suara agak tinggi. Dia fikir kita lagi berantam. Padahal tidak. Makanya saya mengambil kesimpulan ketika saya pernah diwawancara ini. Apa yang saya dapat di Indonesia? Sesuatu yang bisa berkesan dan selalu dijaga. Saya bilang saya belajar orang Indonesia suka yang lembut dan sopan. Tidak suka yang kasar. Makanya kalau kita di Arab dulu, saya suka mengucapkan Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi orang, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Begitu saya datang ke Indonesia, saya berubah lagi. Assalamualaikum. Ah itu orang Indonesia. Begitu makanya saya ikut salam sama orang Indonesia ketika ketemu orang Indonesia. Kalau ketemu orang Arab salam. Ini kan saudara saya. Assalamualaikum. Ah. Dia, dia, sudah faham. Itu bukan marah, tapi kalau sama orang Indonesia bisa salah faham. Salam aja pokok begitu sih. Makanya saya berubah Assalamualaikum. Apalagi pakai senyum. Walaupun kita lagi stres. Dia ada apa-apa senyum. Karena orang suka melihat kita senyum. Makanya Rasulullah SAW ketika minum dan minumannya asin, apa yang tidak Rasulullah SAW? Dan menumbahkan gelasnya, tidak melembatkan dan tidak marah-marah. Apa? Nih kita datang capek-capek, malah dikasih air minum yang asin Aduh, sambil minum aja tidak bisa bikin, sudah mau nikah lagi. Tidak Rasulullah SAW duduk manis Ya Humaira Siti Aisyah duduk lebaik Dan itu salah satu kata yang saya suka di Indonesia Suka kalau Anak-anak lebaik ha? Lebaik Itu sebenarnya kata-kata dari dulu Ada di Arab Diambil dari kata lebaik Allahumma Lebaik Kenapa? Menunjukkan Saya akan segera jawab Saya akan segera sami'na Watan dah jadi pada dipanggil. ah, ha, Ya. Eh. Lebek. Lebek. Artinya. Tapi jangan lebek. Lebek dah datang-datang. Lama suaminya panggil. Sayang. Lebek. Dan panggilan lebek. Belum datang juga. Kalau sudah lebek. Tinggalkan semuanya. Segera datang. Siti Aisyah saya langsung. Ya Humairah. Lebek datang. Apa kata Rasulullah? Ayo Berkenan enggak teman ni saya minum? Teman ni saya minum. Ya, Siti Aisyah senang diajar sama suaminya ikut minum bareng. Abah Siti Aisyah suka di mana bekas bibirnya Rasulullah. Ya? Oh ini. Dia minum. Habis minum. Rasul tidak bicara apa-apa. Diam. Akhirnya dia sendiri minta maaf. Kira-kira kalau seperti ini Terulang lagi enggak? Kayaknya tidak Karena sudah langsung mendapatkan tuguran Tapi dengan cara yang halus Cuba kira-kira kalau pas kita pulang Minta, ayo bawain kopi Pas kita dikasih kopi Malah isinya garam Apaan ini ko? Masa sudah kita nikah 10 tahun Kopi tidak bisa bikin sih? Marah-marah. Kira-kira nanti kalau mau bikin kopi lagi, kasih garam enggak? Barangkali kasih racun sekalian biar habis. Kau masa gara-gara kopi marah-marah sih. Jadi, menatasi masalah jemaah sekalian jangan menghadapi dengan kekerasan. Walaupun bisa selesai masalah, tapi membuat hati sakit. Milihlah kata yang halus, yang baik. Termasuk ibu-ibu menghadapi suami yang barangkali tidak nyambung dengan kita. Tidak sesuai dengan keinginan kita. Jangan anda selalu membalas dengan kasar. Tapi selalu beri yang terbaik. Dan selalu berdoa. Ya Allah, berilah hidayah. Ya Allah, berilah petunjuk. Ya Allah, jadikan beliau bertanggungjawab. Ya Allah, jadikan beliau kasih sayang. Orang yang benar-benar memberi perhatian kepada kami kepada anak kami dan bertanggungjawab nafkah dan urusan keluarga kami. Itu ikhtiar kita doa. Kalau memang sudah di dalam takdirnya Allah Subhanahu wa taala jodohnya seperti ini, ya bakal seperti ini. Yang bisa merubah nasib dan takdir hanya doa. Makanya jangan berhenti berdoa. Habis anda berikhtiar dan ada yang merasa sudah tidak kuat, tidak bisa tahan itu pilihan atau solusi dalam agama boleh minta cerai. Itu solusi, bukan sesuatu yang tidak boleh. Ada orang kalau katanya minta cerai tak bakal masuk surga. Kata siapa? Kalau benar-benar sebagaimana saya jelaskan, ibu sudah sabar, sudah doa, sudah ikhtiar, sudah memimpin nasihat tapi tetap tidak ada perubahan sama sekali dan masih bisa sabar, saya usulkan sabarlah. Tapi kalau ada orang tak bisa sabar, bahkan ada yang merasa lebih baik saya mati. Kenapa susahkan diri? Lepas. Karena inti daripada rumah tangga hidup bahagia. Kalau kehilangan kebahagiaan buat apa? Banyak orang yang sudah bisa berpisah, walaupun anaknya sudah sepuluh. Jadi jangan ada orang berkata, oh demi anak, demi anak. Itu bahasa yang menurut saya tidak tepat. Sebenarnya anak itu bisa diurus, bisa dijaga dan bisa diperhatikan. Tapi yang lebih utama adalah kita merasa harmonis, sakinah, mawaddah, rahmat dalam rumah tangga. Karena kalau tidak ada hubungan baik antara suami isteri akan mempengaruhi kepada anak. Walaupun kita bertahan, tapi anak kita nanti menjadi sakit. Anak kita nanti membuat dia sakit jiwa, sakit hati. Karena dia selalu melihat orang tua yang berantam. Selalu orang tua yang marah. Dan selalu saya nasihatkan, kalau terbaksa anda memarah sama suami atau istri, jangan di depan anak-anak. Jangan di depan anak-anak. Apalagi kalau bisa ditunda amarahannya sambil malam biar semua dia anak tidur masuk kamar sendiri dan bicara baik-baik. Sudah akan diselesaikan masalah. Wallahi tidak ada masalah, pasti ada jalan keluar. Tapi kita mau atau tidak jalan keluarnya. Itu persoalannya. Banyak ujian yang saya hadapi dalam rumah tangga. Tapi selalu yang membuat kami bahagia, selalu saya sepakat sama istri, selalu mencari jalan keluar. Selama ada masalah pasti ada jalan keluar. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Kalau ada satu kesusahan berarti ada dua jalan kemudahan. Itu yang saya sudah yakini saya sama istri saya. Dan alhamdulillah tidak pernah ada masalah, kami cepat bisa menatasinya. Dan tidak berlama-lama supaya tidak menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan. Apapun sikapnya, apapun prinsipnya, apapun kejadiannya. Makanya jemaah sekalian kembalilah akhlak yang yang mulia, akhlak yang baik. Jaminan dapat syafaat Nabi Muhammad. Jaminan derajat yang tinggi di dalam surga. Bahkan Rasulullah SAW bersabda, derajatnya orang yang mulia akhlaknya, bisa tercapai lebih tinggi daripada derajatnya ahli puasa dan ahli tahajud. Ahli puasa sama. Padahal kita tahu pahala puasa begitu besar. Pahala tahajud begitu tinggi. Tapi jauh lebih tinggi daripada dua-dua adalah orang yang mulia akhlaknya. Contoh, kalau ada orang suka puasa, suka tahajud, tapi tidak baik akhlaknya. Ada satu orang tidak puasa, tidak tahajud, tapi baik akhlaknya. Jauh lebih mulia di sisi Allah yang baik akhlaknya. Apalagi kalau bisa kita jaga puasa, jaga tahajud, jaga ibadah dan juga jaga akhlak itu luar biasa mantap luar biasa keagungan dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala maka ni jemaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala mari kita selalu kita niatkan dan apapun yang kita hadapi anggaplah ujian huwallazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah menuji kalian agar bisa anda tahu siapa yang terbaik amalan. Buat apa Allah uji? Supaya terlihat siapa yang terbaik. Siapa yang paling sabar. Siapa yang paling ikhlas. Siapa yang paling rida. Kalau tidak diuji, tak ada bedanya sama kita. Tak ada di antara kita berbeda-beda. Semua sama di sisi Allah. Tapi apa yang membuat kita punya kelebihan? Ujian. Ketika datangnya ujian, Allah melihat. Ada namuk, marah, tidak rida, tidak ikhlas. Ada satu lagi, sabar, ikhlas, rida. Ah, ah, kata Allah, ini lulus. Itu dapat keuntungan. Berarti, ketika ada ujian, bukan Allah ingin menyakiti kita, tapi Allah ingin menunjukkan posisi kita di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya jemaah sekalian belajar sabar. Dan menunggu kemudahan ketika sedang susah menunggu jalan keluar ketika kita menghadapi ujian kesabaran itu dan menunggu adalah ibadah tersendiri contoh kita lagi ada masalah dan kita sudah berupaya menunggu jalan keluarnya ada jalan keluar tapi belum waktunya masih dalam proses berarti kita butuh tunggu Tunggu berapa lama? Bisa satu bulan. Bisa dua bulan. Bisa satu tahun. Kita menunggu sambil selesai proses. Baru akan kita dapat terbuka jalan keluarnya. Anda menunggu seberapa pun lamanya, selama anda tunggu itu terhitung sebagai ibadah. Intidharul faraji ibadah. Menunggu datangnya kemudahan dan pertolongan Allah itu ibadah sendiri. Berarti anda dapat pahala kerana tunggu, anda dapat pahala lagi sabar dan anda akan syukuri ketika datangnya kemudahan dan pertolongan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jemaah sekalian dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Saya akhiri satu cerita. Maukan cerita? Ibu-ibu senang cerita. Saya menemukan satu keluarga. Ketika habis pulang sekolah, itu terjadi di Kota Madinah di masa saya sekolah. Saya menemukan seorang tunanetra sedang berdiri di pinggir pintu sekolah, gerbang sekolah. Saya perhatikan dan qadarullah saya juga sedang menunggu ayah saya jemput untuk pulang sekolah ternyata Allah takdirkan ayah saya pun telat dan tunanitra pun di samping saya juga sendirian menarik perhatian saya membuat saya mendekat dan ajak bicara kamu tunggu siapa saya tunggu ayahku kataku ayahnya kepala sekolah di salah satu sekolah tapi yang posisi ini cukup jauh. Nampaknya ada mendadak rapat atau apa urusan dia bisa datang. Di waktu itu belum ada handphone, belum ada HP untuk bisa ditelefon. Menanya di mana, lagi di mana. Sama-sama kita tunggu. Cukup lama hampir satu setengah jam. Siang hari, panas. Saya berkata sama beliau, rumah kamu dekat enggak? Ya dekat. Mau enggak saya antar? Ya boleh. Seberang rumahnya. Jadi sekolah ini tinggal kita seberangi jalan, ada jalan raya. Kemudian kita bisa ke rumahnya. Kata beliau, rumah saya dekat tinggal hanya seberang jalan di belakang gudung yang di depan kita pasti pinggir jalan raya ini. Saya langsung berkata, tapi nanti kamu tunjukkan ya, tunjukkan jalan ya. Beliau ketawa. Masa saya buta yang tunjukin jalan? <laughs> Pas begitu saya dampingi, Subhanallah ibu-ibu, Wallahi orang tunai itu jauh lebih faham jalanannya daripada saya yang, yang bisa lihat. Kanan, kiri, awas ada lubang, ada ini, masukkan, sampai ke gedung rumahnya. Ada beberapa lantai seperti apartmen. Begitu kita masuk, awas ada tangga tiga, kita jalan. Ada lagi tangga satu kecil, kita naik. Ada lift, buka pintu, bencet nombor sekian. Pas kita naik, pas begitu keluar ke arah kanan. Sampai di mana beliau rumah itu dia tahu tu di posisi asy ah, di sini. sini. Ya. Begitu ibunya buka dan dia masuk di belakang pintu. Karena di Arab kan pakai cadar. Dia, dia tidak tunjukkan diri, tapi dia berbicara sama saya di belakang, dari belakang pintu. Terima kasih Allah, kami si tadi kekhawatiran, anak kami telat, suami juga sibuk, tak bisa ditelpon, karena dia mau telepon ke sekolahannya. Alhamdulillah bersyukur, anda bisa bawa anak kami di sini. Dan maksa-maksa untuk saya diajak masuk. Teman ini karena suaminya sedang dalam perjalanan mau pulang. Maksudnya dia ajak makan siang Kalau orang Arab makan siang sampai sore Kalau makan malam jam 12 malam Makan subuh ni jam 10 pagi Dan ini semua Alhamdulillah berubah ketika saya sudah di Indonesia Makan subuh habis subuh Makan siang habis zuhur Makan malam habis isyak Dan kalau sudah malam sekali sudah tak makan dan tidak minum Sambil insya Allah istirahat Jadi ketika saya diajak masuk dan temani ada satu ruangan buat tamu ada satu kejadian membuat saya sangat terkejut beliau yang tadi saya antarin dia mengajak adiknya ada tiga saudara yang sama saya itu usianya kurang lebih 19-20 ada yang satu lagi adiknya 16 ada yang satu lagi Adiknya kurang lebih 10 tahun. Ada yang satu lagi 6 tahun. Tiga. Ketika beliau ajak ini kenalan saudara saya, adik-adik saya. Pas begitu salaman, ternyata jemaah sekalian semua summuniatun nitra. Summunia buta. Di saat itu jujur saja jemaah sekalian beberapa waktu lalu waktu kejadian ini saya ada sedikit stres ada masalah lah gitu namanya anak muda kan maunya ini maunya itu tidak dapat tidak tidak semua serba ada pas begitu saya melihat mereka saya merasa malu sama Allah ternyata selama ini banyak nikmat yang kita dapat ternyata di sisi lain atau di keluarga yang lain semua niat diuji oleh Allah bukan satu semua niat hanya yang selamat dalam anggota keluarga itu hanya suami isteri. Ternyata keluarga mereka keluarga besar tujuh orang. Empat laki-laki dan tiga perempuan. Dan semuanya itu yang diterang. Semuanya buta. Tapi ketika saya bertemu dengan ibunya dan dia berbicara sama saya dari belakang pintu. Subhanallah tersentuh hati saya karena dia tidak pernah melepas daripada ucapan alhamdulillah. Alhamdulillah. Jubah kejadian ini cerita di masa sekolah SMP sampai sampai sekarang alhamdulillah hubungan saya dengan mereka baik. Cuma hanya saya sekali antar menjadi sahabat akrab. Dan semua keluarganya ini tujuh orang, yang laki maupun perempuan, Beberapa waktu yang lalu saya menghadiri acara wisuda Mereka tamat 30 juz hafal Al-Quran Kata ibu Kadang ada muncul rasa sedih Ketika melihat anakku keadaannya begini Tapi saya sekarang bangga sekali Terlupa ujian anak-anakku buta Karena mereka sudah menjadi penhafal Al-Quran Memang buta di dunia anda bisa melihat Anda bisa baca Quran Dengan mata sendiri mempandangi Al-Quran Tapi insya Allah di hari kiamat Dia akan menjadi saksi baik untuk kedua orang tuanya Dan akan bisa melihat dengan jelas dan terang Jalan menuju ke surga Allah subhanahu wa ta'ala Makanya jamaah sekalian kita bersyukur Kita masih banyak belum bersyukur Menurut saya terlalu banyak nikmat yang Allah berikan. Nikmat orang tua, nikmat kita masih bisa bergerak ke mana saja pergi. Nikmat aman di negeri kita alhamdulillah bisa pulang ke mana-mana, bisa pergi ke mana-mana, menghadiri majlis ta'lim, tak ada yang mengganggu kita. Tak ada menyakiti kita. Tak ada yang mencuri atau mengambil hak kita. Kita merasa aman. Nikmat melaksanakan ibadah ada yang diberikan karunia bangun tahajud di tengah malam wallahi itu nikmat ibu-ibu jangan ada yang merasa itu kehebatan kita atau kelebihan kita wallahi itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala anda bisa beramal donasi beri nafkah beri sedekah di mana-mana wallahi itu karunia bukan kerana kita punya uang bukan kerana kita punya kelebihan Ketika diberikan kemudahan bisa umrah, wallahi itu karunia bukan karena kita bisa daftar untuk umrah. Bukan karena ada travel di mana-mana kita bisa ikuti mereka. Kalau kita bisa haji, wallahi itu karunia dari Allah bukan karena kemampuan dan kehebatan kita. Banyak terlalu banyak nikmat Allah. Kalau kadang saya duduk sendiri menghitungkan dan muhasabah diri betapa nikmat Allah yang ada di keliling kita, di sekitar kita, wallahi rasa malu. Tak sanggup tak sanggup untuk mensyukurinya semua. Ada ujian, tapi kalau kita berfikir dengan mata dan akal yang sehat, mana yang lebih banyak ujian atau nikmat? Jauh lebih banyak nikmat, tapi kenapa kita manusia suka lupa? Pas ada ujian kita baru marah dan tidak terima. Ketika ada nikmat, tak pernah ada manusia berkata, Ya Allah saya tidak fantas mendapatkan nikmat itu. Tapi ketika diuji, Ya Allah saya tidak fantas diuji. Itulah manusia. Makanya Allah sebutkan manusia di dalam Al-Qur'an manusia amat bodoh dan amat zalim. Maksudnya apa amat bodoh dan amat zalim? Ya berilakunya. Dia menzalimi dirinya sendiri. Dia merasa dirinya hebat dan dia dia lupa itu semua karunia dari Allah Subhanahu wa Makanya belajar jemaah sekalian selalu ucapkan alhamdulillah. Yang lebih indah ucapan alhamdulillah kita masih berkenan mempuji Allah dalam segala pujian ketika kita menghadapi musibah ujian makanya ada hadis Rasulullah SAW ketika ada seorang diuji dengan salah satu anggota keluarga meninggal dunia apa itu ayahnya, ibunya, istrinya, suaminya, anaknya Allah turunkan malaikat انظروا ما قال عبدي ملائككوا لياتلوا apa ucapan hambaku ketika saya uji dengan ujian kematian malaika menjawab hamba mu ya allah berkata hamadaka wastarja maksudnya apa hamadaka wastarja mengucapkan alhamdulillah inna lillah wa inna ilaihi rajiun kata allah kepada malaika ibnu li abdi baitan fil jannah wa sammuhu baital ham bangunlah di dalam surgaku istana dan berikan nama istana itu nama alhamdu ini khusus pahala dan kesetimewaan yang Allah sediakan yang mampu mengucapkan alhamdulillah ketika menghadapi musibah sebelum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Sebelum la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Baru inna lillah wa inna ilal. Ada berita yang tidak menenangkan hati. Alhamdulillah. Inna lillah wa inna ilal ya rajul. Jangan berbicara macam-macam. Wallahi bapa ibu jamaah sekalian. Kalau anda berkenan ucapkan kata ini. Langsung akan turun rahmat Allah di dalam hati kita. Akan terasa tenang. Biarpun musibahnya cukup besar. Akan Allah berikan segera dan jalan keluarnya. Tapi belajar mengucapkan alhamdulillah, khususnya ketika menghadapi musibah.